Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Rampage markasının Loyal modelli oyuncu klavyesiyle birlikteyiz. Bu klavye sessiz bir model. Yani Red Switch'e sahip ama bayağı sessiz. Yazı yazarken, oyun oynarken evdekileri rahatsız etmeyeceğiniz derecede bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu modelin bir de Loyal Pro modeli var. Onu da kablosuz versiyonu. Bendeki kablolu, Loyal kablolu, Loyal Pro'da kablosuz. Biz kabloluyu inceleyeceğiz bu videomuzda. İlerleyen günlerde de Pro versiyonu da inceliyor olacağım kanalımda. Şimdi bu klavyenin birçok özelliği bulunuyor. Fiyat performans açısından gayet iyi ve premium segmentte olduğunu söyleyebilirim. Zaten videonun başında söylediğim gibi sessiz bir klavye. Onu geçtik. Gerçekten birçok özelliği daha var. Bu klavyede en önemlisi bence hem böyle tamamen bir numpad'lerinin olduğu, yani bir full klavye olduğunu düşünün. Full klavyenin bir tık küçüğü diyebilirim sizlere ama her şey var. Numpad var, işte enter var, delete var. Her tuş mevcut ve Türkçe Q tuş dizilimine sahip. Bu açıdan da iyi. Ben bu klavyeyi yaklaşık 6 gündür deneyimliyorum. Eski klavyemi böyle sürekli bırakamıyordum. Alışmıştım artık. Ama şu anda televizyon ünitemin altında duruyor ve bu klavyeyi de 6-7 gündür deneyimliyorum. Birazcık böyle değişiklik yapmak istiyoruz. Bu klavye oyuncular için bence biçilmiş kaftan. Kablolu versiyonuyla herhangi bir gecikme yaşamıyorsunuz ve tasarım anlamında hem RGB ışıkları olsun hem de tasarımı olsun gayet şık duruyor. Masanızda böyle güzel bir yer kaplayacak ve güzel de bir aydınlık RGB efektleriyle masanızı şenlendirecek diyebilirim. Kablolu kullanım Red Switch, lineer sessiz bir yapıda, hot swap desteği bulunuyor. Switch değiştirebiliyorsunuz. Çoklu efekt ve mod desteği, yani RGB ışıklandırmaya da sahip. Klavyenin üzerinden FM ve RGB tuşuna bastığınızda modlar arasında geçebiliyorsunuz. Zaten klavyenin arka kısmında da ışıklandırmayı açıp kapatabileceğiniz bir böyle switchli yer yapmışlar. Buradan da istersen RGB tamamen kapatabilirsin. İstersen modunu açıp direkt klavye üzerinden de renk modlarını değiştirebilirsin. Bence güzel. Tasarım olarak zaten siyah gri bir yapıda bendeki klavye ve masada da iyi duruyor. Yani mouse'unuzla ya da ekranınızla uyumlu bir şekilde duruyor ve kablosu örgü bir yapıda olduğu için de böyle sırıtmıyor diğerleri gibi, plastikler gibi. Bence alınabilecek ve kullanılabilecek klavyeler arasında şu anda fiyat performansını da odakladığımızda en üst sıralarda diyebilirim. Şimdi geldik ürünün kutusunu açmaya. Sizlere şöyle dış tasarımını göstermek istiyorum. Önünde Loyal yazıyor modeli. Kutunun arka kısmında ise şurada görmüş olduğunuz gibi gerekli özellikleri yazıyor. Hemen şöyle kutuyu hızlı bir şekilde açıyor olacağım ve bakalım kutunun içerisinden neler çıkacak. Ben de sizlerle birlikte ilk defa şu anda kutuyu açıyorum ve uzunca bir sürede deneyimliyor olacağım. Şimdi kutuyu açtığımızda hemen kutunun içerisinden görmüş olduğunuz gibi Rampage'in kartviziti çıkıyor bu şekilde. Böyle stickerlar geliyor. Bunları istediğiniz gibi kasanıza vesaire bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kutunun içerisinden kitapçık da çıkıyor. Kutunun içerisine baktığımızda burada switchleri çıkartabileceğiniz bir aparat ve ekstra, yani harici switchler de içerisinden geliyor. Blue switch olarak görmüş olduğunuz gibi, kamerada da net gözüksün diye gösteriyorum. Böyle örgü bir yapıda bir ucu USB, bir ucu Tip-C, yani Type-C olan bir kablo geliyor. Kablo da uzunca bir yapıda. Hemen şöyle açayım sizlere. Kutu kapanıyor diye elimle tutuyordum. Kablonun yapısı güzel, örgü bir kablo ve uzun bir kablo. Görmüş olduğunuz gibi klavyeyi hemen içerisinden çıkartıyorum ve ilk yapısına ve tasarımına sizlerle birlikte ben de bakıyor olacağım. Siyaha gri bir tasarımı bulunuyor. Burada ses açıp kısma tuşlarımız var. Burada bir ekran konumlandırılmış. Escape tuşunu turuncu yapmışlar ve arkasına bakalım. Arka kısmında ise şurada yükseltme ayakçıklarını görüyorsunuz. Hemen bunları kaldırdığınızda yükseltme sağlayabiliyoruz. Burada kaydırmayacak pedleri, yani masada kaymaması için pedler bulunuyor. Bence tasarım olarak şık duruyor. Tabii ki de bunun detay görsellerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Kutu açılımı bu şekildeydi. Yaklaşık 50 milyonluk bir tuş ömrü bulunuyor. Türkçe Q tuş dizilimi bulunmakta. Crown ses tekeri de bulunuyor. Bu Crown ses tekeri sayesinde medyanızda müziğin sesini açabilir ya da oyundayken oyunun sesini açabilir, kısabilirsiniz döndürerek. Direkt müzik dinliyorsanız veya film izliyorsanız orta tuşuna bastığınızda durdurup tekrar bastığınızda da başlatabilirsiniz. Bence şu anki klavyelerde Crown tekeri hepsine konulması gerekiyor ki hem büyük bir kolaylık, farklı bir tuş kombinasyonuyla uğraşmadan direkt klavyenin üzerindeki hemen sağa sola çevir, sesi kısaç gibi özellikleri yapmanıza olanak sağlıyor. Bu klavye ABS plastikten üretilmiş gövdesi, onu söyleyeyim. Anti-ghosting makro yazılımı da bulunuyor. Makro yazılımı sayesinde kişiselleştirilebilir birçok alanınız oluyor. Zaten makro programını da açıklama kısmına koyacağım sizler için. Oradan indirip ya da direkt Rampage'in kendi sitesine girip de indirebilirsiniz. Kendinize göre makro atılımını da kişiselleştirebilirsiniz. Klavyenin makro yazılımı olması gerçekten diğer rakiplerinden ayıran en
en büyük artısı diyebilirim. Nedeni de şu: bu tarz fiyatlandırmadaki klavyelerde bir makro yazılımı olmuyor. Bunun içerisine eklemişler ve bunu kendiniz istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Windows ve macOS uyumlu. Bu klavyenin kablo uzunluğu da 1.8 metre. Şimdi ben size teknik özelliklerini anlattım. Gelelim kullanıcı yorumlarıma. Eğer karanlıkta bir oyun oynuyorsanız ya da bir film izliyorsanız RGB ışıklar gerçekten güzel bir aydınlatma sağlıyor ve klavyenin sağından başlayıp ortasına ve soluna doğru giden bir RGB alt kısımda da ışıklandırma bulunuyor. Bu da gerçekten güzel bir efekt, dediğim gibi masanıza renklendiriyor ve güzel bir görüntü katıyor. Tuş sesleri mikrofona yansıdığı şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tok ve sessiz bir yapıda tuş sesi bulunuyor. Yani bunu kullanıcı yorumlarımla sizlere anlatmak istiyorum. Gerçekten bence klavyenin tasarımı, 50 milyon tuş ömrü ve işte Türkçe Q tuş diziliminin olması ve fiyatını da kıyasladığımızda premium segmentte olması da artı bir avantaj. En önemlisi Crown tekerinin olması. Gerçekten müzik dinlerken çok işinize yarıyor veya oyunlarda hızlı bir şekilde sesi kısıp açabiliyorsunuz. Ben sizlere kullanıcı yorumlarımı ve klavyeyi gerekli şekilde anlatmaya çalıştım. Ürünün açıklamaya da linkini bırakıyorum. Eğer göz atmak istersen de oradan gidip klavyeye göz atabilir ve almak istersen de alabilirsin. Bence şu anda alabileceğiniz bu fiyat skalasında en iyi klavyelerden bir tanesi. Videoyu beğenmeyi ve klavye ile ilgili sorularınız veya yorumlarınız varsa, kullanıcı yorumları da olur, kullanan kişiler varsa yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.